Kei gel a hi Kuki chu eikaikhom tu ahin. Tua kapao tho jong hi Thadou pao ahi, Kuki pao aum poi e. Kuki pao mong mong holdoh ding koi ham, Kuki pao umlou ahi. Ahi jongle thinglhang mi sese, Hmar hihen lang, Paite hihen lang, Vaiphei Gangte hijongle, koi tabang hijongle, thinglhang pao tho jouse chu Kuki ihi jeng ahi kana gel ahi. Ihung kinah uva gal ihung kap khom thei lou te. Dima kikap te. One, two. Kipah me. Lekha ijat nasim tam? Eight. Eight. Pute chanu ahi, Kuki singer David Khongsai naonu ahi, oh. Hoilang pha got ham? Lhagao kache got tam. Oh, oh. Khaile, sopite ho. Kakho hi, khopi ti dinga hung farak, khoneo ti dinga hung farak ahin. Tuni khoa dukan um sun kakho uva dinga, Pu Kaise dukan, kanu Hatsi dukan ahin lai. Tatbung khopi a dinga hi, Tatbung kholai a dinga dukan len loi ahi ta ya, ahivanga chu tulai gal le tol ji ahi. Jiribam nang chi thei talou u, ana, ana, ne thei jakai kijohna mun chu chilai hi ahin. Tuni khoa emergency a adammo ga vil inge, ahilou le ama chu ne thei tui deu ga chohpeh inge, iti got jongle mun dang kanei lou ahitan. Dukan bolnu hin hahsatah a Assam langa gapoh ji hin. Hijeh chun tuni khoa kakhosung uva mi khat vil ding um jeh a chu, ama chu kahung vil, kaga vil hon ding jeh a chu khut goh kiva chi sanga tia hi. Kapupa hi toh, um kham kham neh thei ho collect kan bol hon ding, kachoi khom hon ding, teng chule, dammo nu chu ina vet diu, kan kihoupi jong ina vet diu hi. Oh, ipi jeh a dammo ham ti chu. Gave leu chun lai a hi, Lamka lang ho vang jat jat special biscuit ho um ding hin. Tua gama hi Bongnoi biscuit, Ruski kiti ho. Gave leu chun nadu, nadu lou mai thei in hijongle amun le phat pu a hi cho kicho ahi tan. Tua Assam lang kache ding hile vang, state khat a pat a state dang a Assam lang a kaga galkai uva, bhara liu liu a kache sang uva chu khosung mite kaga panpi nau jong hin tin, adamlou hahsa ho neh ding imacha special um ding lou hi. Hijeh chun tuni khoa kaga vil ding u hi, cho kan poh diu. Lai hin biscuit um tan. Lai hin ORS a um in, ORS a ga jaosah uvin kate, adammo ho ding na. Bom li. Thei thum ahin na. Achang a chang hin lungset um tah tua kaga vil ding u ha. Alen pang khat jaosah utin. Tua hin langa neh thei ga tui deu cake ho. Kipa me sopite ho, lai hin atui um in na. Atui toh kalah diu tante. Tua kaga pe nau chu kavet diu tai ole. Tua hi kakho hi, veleu chun lampi kisem lai tah na, four way lampi hung kikeh lai tah hi in. Lai khosung lampi hin na, chetha jeng lang jan hin lampi hin lah ding, lang leisun diu ahin. Tua kapu len hi toh, adammo nu hi jo kham kham a kaga vet hon ding. Amel hoi nu na toh ve, namin ipi tai boi? Lhingneihat. Lamka langa chu neinu tu ni ham? Kahi poi, ka onu ahi. Hijeh ong. Nang, na fresh chat jeng ka camera chun. Ila khom ta khat ve. Dima kikap te. One, two. Kipa me. Lekha ijat nasim tam? Eight. Eight. Kapute chanu ahi, Kuki singer David Khongsai naonu ahi, oh. Hoilang pha got ham? Lhagao kache got tam. Oh, oh. Henge jat te film hung ve tau, oh. Chulai hi Leisangphai ahitan, lai Tatbung. Lai hi Pu Helkhosei Thangneo Memorial Song kidoh e. Tatbung Leisang khosunga dinga dukan la dinga thupi second channa. Ai kapu chung kama hi in. Kapinu veleu chun smiling face thet jeng nui nui jeng. Tuni khoa laiya, laiya ina hi, nupi khat kan vil diu ahin. Ama hi toh kihoulimna chomcha ina ngai diu ahin. Na vai um ta pe gari chu thu kasei lai ta. Kati long ba hi. Hei ha, keiho lhang hi hiti kahi jeng uvin. Ngo pu lut te. Laiya hi Nu Kimkho in chu ahi in. Nom lou ham mo. Mai hi dammo nu kani nu chu. Hani light ong lou, window beh a on diu ham. Ma tenggol kikoi a laiya. Changsea lungleng vai ta um ahin. Boroi na neh thei na ong. Kamo mai mai kai thu va ne he. Aveleu chun keiho lang lhang. Genthei tah ahin khomang te khat chu kahi uvin. Tuni nga hi chomcha khat. Laiya sopinu hi. Kan kihoupi ding ahi e. Ngai ni chibai ga bol ta. Tou ngai lou pi lum ta khua lou pi chu. Chomkhat kijam phot ta. Bang mai mai a in cheng kahiuvin, akoi akoi jong. Hahsatah um kahiuvin Jiri lang. Tuchung gal le tol thu, ahilou apan lah dan thu ho, ipi jeh a hung dammo ham ti ho chu tuni nikho a hi ikihou diu ahi e. Khai le, sopite ho. Kipa um lheh jengin, tuni nikho hin, hiche Jiribam lhang kalhun a pat a, gangchel a hin vil ding kati ahin, ahinla khosung mi cheh kahi jeh uva chun iti sei ding ham, kivil to nante katin, hitichun boipi thei thei kahin boipi in, vlog dang dang ho nana ve jing uvin, Jiri panglah ho, khosung vengsung chen dan, khosah dan ho jouse jong, akipah tah in ve jing jong na um uvin, tuni nikho a hi, hiche lai Tatbung Leisang kholai a hi, meithai kiti le jinei chanei ana hi kit thouvin, tun aloipa vang aum tapon, a story jong ahin sei ding ahin, thusim cheng kani nu hi kei a dinga, Singson chanu te ana hi kha jeh a chu Heni kati ahin, khankho chu ama Khongsai ahitai, chapa nei ahi jeh in. Henge Heni, kipa um lheh jengin, kei channel ho nana vet kha em le masanga? Tuma na thusei ho chu kana mu chu. Khai le, amasapen in, inu hin a, ama a kon houlimna ngai u hitin, nang hin nadammo thu hi Pathen masa langa chu houin kaga kai le, Tatbung khomi ten, nang chu nupi hon gaveu hite, adampoi atiuvin, tichun ahung uvin, chuni chun kei jong kahungin kalainat lheh jengin, hibanga mi mantam nun, masanga Tatbung Leisang a dinga kineppi umtah nana hi chu. Ahile tuchunga nagop bet jengin na Heni, ipi jeh a nadammo ham, ahile ipi naneh kha, ipi nati ham ti pa chu nalunggel neokhat hung sei o. Chule tua nom nei hung sei, nang introduction hung kibol pai pai le chun. Tua kaumna kho hi Leisang phai ahin. Kei hi kahile, mu jong mipi hin neina mu jap jap diu ahi, YouTube ti ding ham. Gal le tol a um a, ban kabol lai uva, eu jat jat jeng nu jong chu kana hi in. Hilam a Sijang lam a jong chu, kei katha hi kum 3 ana in, ahin van kabai kot kon in thanat pum chun kalhai, kalhai jeng in. Rally a jong lampi a chun kachen kaloi hon podi, podi eitiuvin. Kahung kile phat nu chun akicha thim ham phaitol toh kakikah uva hi railway a hi. Eidalhah uvin kachangseh in tenggol kakiphun in thanat pum in kana hung in. Gal le tol jeh a thei tom a hi pan ding kati ahin. Chubana hiche lai Tatbung Leisang Lhangnom Kaiphundai. Combine a apeng ngun pen le thusei tam pen jong hi kahi ding ahin. Thingnoi mi toh kilamto ding jongle kei kahi in. Jankhang janvai a mi ahung sukha jongle lhaidoh masapen chu kana hi in. Kahin kana toh ho chu tobang chu ana hi in. Ka inneipu ahile 2016 December tarik 1 na hi eina beisan ahitan. Ka cancer a na ahi in, kum 5 kajen ahi in. Tuhin kachapa hi ahile, kagenthei be jeh lhon chun gam chom a natong in ache in ahile, kachapa chu hoitah in taona mangin kavailhah le kei hiti hin aum lou kah in tukum September a pat chun kathanat kum 3 kavei nung chun diabetes in eihung phah in tuhin chat thei talou hel in genthei tah in gobong khat toh lamjon in hinkho kaman hi kagel teng le kapuna thei mama jeng in ahinla. Ka u, kanaote ho, kanaopan jong eihung podoh got jeng ahi in. Ahinla i umna gam a chu, ka inneipu lupna a chu, kathi le thing kathin gal le tol a um jongle, kei hi mi lungchang len, Singson chanu mi khohnu chu kana hi jeh chun, tua jong hi pan jing kahi in. Hilai National Highway, Kuki National Highway kiti na mun. Hilai kalampiu bazar kakaina uva jong hi mi hi katenggol a mi kakhun a kavoh thei lou nunga jong, gollhang chapang sei ngai lou kham na thei ne jupo ho jong katenggol a hi kana voh jeng ahi in. Ahile tuhin kahi thei ta mong mong lou phat chun Women Society lama chairperson dingin jong jan hi Pathen ni ho chun mi kakhel dingin mi kana gong in. Kagon vangin, kagong ho hi alu, amaho kipehna lam jong hilou ding ahi in. Kei hi hiche lai lam bula hi kaum jing ahin, bazar kai ho jong hi phatechan in tol a nisa lum ka-oi in. Chuti khati ti hi kana sei jing ahi in. Kalung hi kathang hi atom thei mama jeng in. Khatvei vei le phaitol a pat a meithal ahung kikap jongle, khaye, khaye kati a. Nunao chapang lhang nom lama kisel de tiu jongle, ka ga cheu jongle, hung kit un atiu jongle, Tatbung leisanga nute combine ho hi ka tou kho va jeng han ahin. Combine a jong hi lamkai kana tu tu jeng ahin. Tua hi kikhel tauvin kei jong ka hinkho hi iti di ka hi tapoi ka ti jongle, ka loi teni China le Kailhok hin nom lou, nom lou tu chana hi lamkai hi ka po jing jeng ahin. Tabanga nei ve leu chun, ka mai gop phin phin a diabetes nei bol a doctor jotna di jeng jong sum le pai jong kimu talou. Ahivanga ka ne ka don di vang hi Pathen in mi ahung sol in tuni chan hin ne in don in Pathen in nei koi nalai in. Doctor Lianmun vang chu ka jon jou poi ka genthei jeh in. Ka loi teni hin ei lhalel un. Ka thisan di nahi ve ka ti jin, na thi lou mong mong di hi ei ti jiu ahi. Mi thu dol deu vang hi le thi jong thi ta mai thei hi. Nidanga chu ka sa nei mu va chu YouTube a Meitei ho toh gam ka kichu lai a. Ka thuphon jong chu na he diu ahi. Hilai a chu ka sa hi thao lel lul jeng ahin ta ka ga gop lha le mi jouse nei kichat ei haimil jong tamtah um ding ahitan. YouTube a ka lim ana mu ho jong chun tuhin ga ve kit leu chun kikhen asa mama diu ahi. Hiche jeh a chu gal le tol jeh a thei toma thi chana pan la dinga chu ka um jing jeng ahi ti hi. Mipi te hin nei na hetpi leu chun tia ka hung sei ahi. A thusei chu ngainom um lheh jengin hitabanga nu hangsan lhang sunga dinga insung lele hitalouva, insung hahsa lheh jong lama mipa umlouna ahitan. Genthei val jeh a hitua kijen jou louva ama hin i sopinu Nu Kimkho hi, hita Jiribam lhanga Kaimai a pat a lai Phaitol lhang chana hi ama hi, Tatbung lah, Leisang lah, lampi panga cheng hen kahi jeh uva, ahung boi a, Meitei toh kinoh ton ding um ding ama hin pan ala ahi tia chu. Mi jat ham khat a thase ho jong chu akai tho ji ahin, kei tan nong kana hen. Gal hung kipat na kona na dammo ham, ahile gal hung kipat jou a, hung kipat ham? Gal kipat jou. Ningkum ti di tan tin kum lui pa September a chu hiche nat hin ei hung pha ahin. Hi masang se, hi jou jong chun ka ha pan a nat ei pha jou nungin jong ka pan thei louna hi. Tunin jong ka pang thei nalai duty ho. Chairperson hon, tua hi nute ho hin achao ben chomkhat duty ol hen ei ti uva. Ei olsah vang chun duty duhdah lou teng le ka tengkol ka kiphun a ka tisa jari panga khu. Kongkai mun a khu. Pan ka la jeng ahi. Tua jong hi number 4 ni hon. Ei lhep gon uva, ei lhep thei louna diuva chu buffer lentah ka hen ahi. Hiche buffer jong hi ahung kilha nungai ahi. Ajeh chu kei kum 20 lam Women Society leader kana po ta, nangho tobanga ei lhep um khalou, ina jao cha lou ham. Thingnoi mi le sepai bon ka anga jou sei ngam lou, nangho number 4 non jou na sei ham kata ka pe nom lou ahitai. Chana hi, mi ei khel di ka go ta vang ahi, ka pan nalai hi, pan jong ka pan ding ahi, jam jong ka jam lou ding ahi. Ka in, ahung hal go jong le, gam le nam dinga chu songtum ham, gophel ka nei be ahi kana kap tho tho di ahi. Chana chu pan kana la ahi, ajeh chu sopi bei kei poi, ka sopi tamtah um e, Churachandpur jong hoilai lam, Guwahati hoilai lam jong. Ei kovun jong ka che nom jeng lou ahi. Ajeh chu ka gam ka go chu ka lha lel jeh a chu. Khat beh ka huhdoh thei kha le tia hi pan kana la ahin. Hiche jeh a chu ka natna hi ningkum September a tun chang a na mi louva ni khat ka chen a kal chu vaikon jeng talou ka hin. Tuni chan a thing jong ka kipoh thei lou. Ka naote ho, ka nu lam sanggol hon thing ei hung pohpeh lou kah le ka cho a. Tabanga chu hinkho ka man ahin. Pathen hi kei chunga apha mama jengin. Pathen a i kingai teng le, neh ding jong aumin, thing ei pohpeh di jong, na ei tohpeh di jong um tai Pathen hin tamtah man lou. Baal anga ding ngai lou jong tamtah Elijah koma jong aseiyin anei ahi. Hichu kei Pathen ahi jeh chun eipe jing nalai ati jong hi ka ga sei nom ahin. Ipi hile, tuchung kahung kalson na jong na hetan ken jong ima pe jou ka nei deh pon, ka upa Seiboi in. Hitia lhangsung lamkai, Lamka lang hihen lang, Kangpokpi lang hihen lang, Jiribam lang hijong na va na chena a, mi neokhat kithopi thei dia lom ho um le, Kiphalam lou hel a hin hetsah in ati jeh a chu na. Ken jong tuni khon ipi thei dang ima kanei pon. Tun kaga doh be nom kit chu Jiribam lang hi ahe khalou ho dingin na khat kam khat kam ni ga sei be nang. Mi kingailutna gam hinam, ahilou le kikhotona gam hinam, ahilou le mi iphah jou lou nau point khat point ni hung sei in nang, ikilungset nau midang a sanga aumna point khat point ni hung sei le chun kanom e, Jiribam lhang helou ho dingin. Hung doh bangin Sangboi in Jiribam gam hi Kuki lhomcha khat mi malcha me kham bou kahi vangun. Kaha kat dan dan chu nunkho khankho a chu bon kabol lai uva chu neimu diu ahin. Meitei ten mi nga bon chu naphut sa, naphut hong jou lou ham ti chana eisei ahin. Kakilunga, kakilungset ahin nunkho khankho a chu. Ahivanga inchen louchen a mi kapha thei lou nau hi. Jong taona nei hung he vo. Inchen louchen a mi kapha phouvin nunkho khankho vang. Mi eiphalou tamtah jong um ahi ti chu mipi hon neina hetpeh uvin. Neiga ve leu chun ka inchen jong hi man thei hilou. Akei vang vang hi. Ima jouse a, Sailon le mi neikouna jana chu, chulam a chu naboi e, chulam chu boipi angai e, ati da Saidoh jeng kana toh ding ho jong sep lha a. Tabang mi chu kahiuvin Jiribam mi hi, mi inchen vang kapha pouve. Lungthim lam ima lam chihna lam jong kapha pouve. Ahinla kathagum hi kaso uva nasatah a hi. Igalpiu hi kadou ahi ti jong chu neina hetpeh uvo. Kipa umin Jiribam lang itobang ipi condition ham ti jong chu chan ham khat na ngai tauvin, chule ama personal life taute, agamsung vaisunga mopohna ho ahin pon lhatan. Hicho hina, hani, sponsor hin bol ahi, ka upa Mek Seiboi ahin. Ama gamdanga Israel gama um ahin na. Ama kum 15 masanga India ana dalhah ahitan. Tuchung gal le tol a mi tamtah man jong kithopi in. Hiti chun thil neo in jong kithopin, thil lentah ten jong kithopin, keiho jong eikithopi uvin na. Tui le tui hi la kan choi kham kham hi dukan hoi, dukan phang i khosung uva umlou jeh ahi na. Neh thei, neh thei lou thu chom hin tin, hilai hin. Kan mix khom jeng hon in na. Maggi hong in kihon ding. ORS hong in na chep ding na don thei ahile. Te biscuit hong, te sabon hong um in a. Ating le. Kipa me. Neh thei man te hin tin, na vat dungjui a chu kitho kit u ahi. Kipa um val jeng e boi, damsot. Nang jong Pathen phatthei naboh in tin, kei jong chila vale jing ding kahi uvin na. Tia chu sum le pai chu atam chu ahipoi o, ngailut jal a. Hitia chu ikipe u ahin, kache kah a na vat um a le ijakai ho. Hung pankhom jing diu ahin na. Chanu mong mong ahin, nungchon lou a, nungsang lang bel lou a na. Tia, ngam tah na pan pa te loupi. Jiribam lhang mite dinga haimil thei nahipon nang hin na, story nan sei le. Atahbeh chu nasei hih nama masang laiya gal kipat masanga kona gam kichun ho ang na, naha pan thei le jeng in na. Chanu mong mong nahin, Pathen geldoh jeng in na. Achaina lang jong hitan tin, tua hi nampiu. Nam mipite het ding a ipi changkhat changni naga seinom um em nangma lunggel a na gal le tol toh kisai a, hung sei o. Ka pohnat pen le Pathen henga ka tao tamna pen chu Kuki chate i kithutoh thei lou, i kilungtoh thei lou a khat le khat i kidel a, i kidou pau hi ka pohnat na hi. Kei mimol pen ABC jong ka het lou vangin. Kei gel a hi Kuki chu i kaikhom thu ahin. Tua ka pao tho jong hi Thadou pao ahi, Kuki pao a um poi e. Kuki pao mong mong holdoh ding koi ham, Kuki pao um lou ahi. Ahi jongle thinglhang mi sese Hmar hihen lang, Paite hihen lang, Vaiphei Gangte hi jongle, koi tabang hi jongle, thinglhang pao tho jouse chu Kuki ihi jeng a hi kana gel ahi. I hung kinah uva gal i hung kap khom thei lou teng le, Pathen ka bon in ka chat thei lai jong chun bu ngol ngol hin kithutoh theina ding. Mipite galkap pasal ho, pasal hangsan ho, galkapna hin vai hung hom in lang kilungtona. Nangin chamna hung sem in, chamna lengpa nahi le kati ji ahi. Ipi dinga i kitoh thei lou ham? Galkap hon gel uvin. Apona ngal hin Zalen gam i muna diuvin, pacha jong thum cheng diu ta ding khom galkap ma vaikon, ucha li le nga cheng vaikon. Ahinla akah lah a, chi le nam neocha khat khat. Kuki Paite ti dam, Thadou Paite ti dam. Tabanga chu kinahna hung so teng le, keima hi nei ga ve leu chun. ABC jong ka het lou hi mo lungchang tah mana hi ta hi. hakat tah a kapan bou ahin. Hilai tah chu kaponat ji ahi jeh a, kaponat behseh teng le tun vang kap jong kakap thei tapon. Kakap popo le aboi dingin ka um in. Hiche jeh chun kapao lou hin mipite jousen kilungto tah in ichenna diu gam Kuki land chu idel diu ahi. Tua ka in mai tah iga ve leu chun lai hi. Keihon Meitei gam ho talouva, lampi Kuki chate koi tobang nam chi le nam um talou, kol jong pang tho, apang thei thei panga lampi kasem uva, kasari kajot galkai u ahi. Go le dai vot noiya jong Kuki land, Kuki road katiu ahitai e. Hitobang tah hi ikithuto uva ahile, ipi dinga ASN te ijolel diu ham? Pathen in eiumpi uvin tin ASN te chu ijo diu ahi. Amaho thingbul songbul ho hi va chu lem. Israel te twipi san Jesu votana pui galkai Pathen chu eihon ihou ahi. Hichu mi jousen ana heuvin. Kuki chate kiti jousen nana he diu. Hichu akhut itu uva, ASN te gam a kon, kagam ahi tina uva kona hi eihon jong gam eipe ding chu ama hi ahi, hingjing Pathen hi. Hiche jeh chun kilungto tah in, akito lou jong athah beh in, hichu geldoh utin, ikito diu ahi a. Kei Thadou kahi, kei Paite kahi, kei Hmar kahi, kei Gangte kahi, kei Vaiphei kahi, ikiti lou diu ahi. Nasatah a pan ilah diu ahi Pathen ngansea a. Tuhin achaina dingin kakipah behseh kasopipa Seiboi. Sangboi hi gamla tah a um ahin, mu dingin jong kakinem pon. Eila Churachandpur lampi a la kiche thei talou. Tia hi gop semsum a kium a. Tobanga chu aman gamla tah a kona hunga kani atai hung vila neh thei jong tamtah sum le pai jong eikipah, eipen kakipah mama jengin. Kaseikhel jong tamtah um ding ahi. Nahet thou diu hin diabetes in eihung pha pat, kaha pao le kaneh le kaneh jong ahung kimat jin kaseikhel jap jap in. Hiche jeh chun Pathen phattheiboh changin lang naumna, naji nacha toh, hisanga loupi le hoijo ahi, mi genthei mi chaga Pathen mina napanpi a, nalujanga pat nakeng toh chan geiya Pathen in phatthei naboh a nadam lai ni a, Pathen mapui jing ta dingin nani hin kahin temin ahi. Ahile, kihoulimna asot jap jeng tan, aban ban a hi kihung bol pan ding ahitan, mipite hon neina support jing uvin lang, Max Seiboi Official Channel hi. Kaseikhel kaseival ham nei ngaidam uvin lang lungset tah in. Max Seiboi Official Channel ve jouse, nabonchauva kipa thu kahin sei, Pathen in umpi jing tauhen. Kipa um e, hani.